cette envie que les corps se heurtent, que les corps se violentent, que les corps craquent et se déchirent, que les ongles pénètrent les chairs si profondément avec cette envie d'arracher, cette envie que les corps se déchaînent, que les peaux claquent et se fendent, que les membres tremblent et s'agrippent dans leurs élans, que les lèvres mordent et que les dents saignent et s'entr'ouvrent impulsivement. Nos voix dégoulinent le long de nos cous. Les mots traversent, les mots transpercent, déclenchent les émotions les plus sauvages, celles qui laissent des trucs visibles à travers la peau. Nos yeux sont marqués d'avoir tant communiqué et se ferment un court instant pour savourer. Le centre de la scène. Dans un élan de soumission totale, les volants se décrochent et se désengagent, les corps ne sont plus aux commandes. L'illusion d'être le guide. Le temps est à la pluie et tu observes les gouttes s'écraser dans l'herbe assis sur ta chaise en plastique. Avant la chute, l'anticipation. Les mains suspendues dans l'air lâchent leur emprise. L'image se replie et se brise, éclaboussant le sol de ses éclats. L'après n'est qu'un moment éphémère. Le temps défile sous le nez d'une allure décontractée et se répand de tout son sens. Dans les recoins de l'esprit torturé, les pensées se promènent et escortent. La foi se retrouve dans le corps décalé des instants T, au pied de ce mur. Les forces qui s'invitent nous dépassent, mais nous concernent. Les secondes s'offrent et coulent. La conscience est dépouillée de son goût pour les sens. Infinitude. Qu'elle embrasse. Nos corps n'ont plus cette importance. Tu pompes sur ta cigarette, spectateur de l'événement. Les entrailles compressées, entassées, les entrailles sont en train de se noyer. Les grains de sel plongent de la table et c'est un autre verre qui se casse.